بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. АллахӀа тоба къоабалдаьд йоах пайхамара тӀехьа а, صلى الله عليه وسلم, мухӀажирашта тӀехьа а, хӀижрат даь болаш бола, ансарашта тӀехьа а, Мадинате хьатӀаийца болаш бола. Уж бакъ уж АллахӀа, уж мухӀажираши ансараши хало йолча хана цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьабаьрзараш. Дегамаш хиннача хана царех цхьаболчар дӀатовш гарга долаш, склониться де гарга дар уже дегамаш. АллахӀа цул тӀехьа тоба къоабалдар царна тӀехьа, тоба дар царна тӀехьа, из къахетаме ва, геттара чӀоагӀа ший лаьшца царна къахетаме ва из. АллахӀа тоба къоабалдаьд яхар пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, Ӏаламнаха, имам Къуртубис йоах, رحمه الله, Ӏаламнах башха баьннаб цига, Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, аьннад. Цига ловш дар пайхамара тӀехьа тоба къоабалдаьд яхар, صلى الله عليه وسلم, цу мунафикъ наха цӀагӀа Ӏе пурам далар бахьан долаш хиннад из, йоах, дӀа вай дийшадар-кх аят, عفا الله عنك لم أذنت لهم яхаш аят дийшадар-кх вай, АллахӀ къинтӀера ваьннав хьона, гешт даьд хьона, Ӏа царна пурам, хӀана деннад Ӏа царна пурам аьнна. ТӀаккха из цо денна дола пурам да укхаза дувцар йоах, цудухьа гешт даьд аьнна, тоба къоабалдаьд яхар, из да цига дувцар йоах. Иман долча наха тӀехьа тоба къоабалдаьд яхар, то есть цар тоба хьаийцад яхар, АллахӀа уж цӀагӀа Ӏе товжар бахьанца да, склониться дар бахьанца, цхьабола бусалба иман дола нах, цар дегамаш цӀагӀа Ӏе склониться даь хиннад аьнна. ТӀаккха АллахӀа цар стойкость еннай-кх царна. ТӀаккха тоба къоабалдаьд яхар, укхаза ловш дар цу хала гӀазотах кӀалхарбаьхаб уж. Цу халонах кӀалхарбаьхаб уж АллахӀа. Цхьаболчар моастагӀчунца царна лата ца везаш, латар хиннадац, тӀом хиннабац цу гӀазотагахьа, Табуке 130 бийса яьккха, ай, 120 бийса яьккха, е совгӀа, е кӀезигагӀа, цхьа иштта разногласеш я цига кӀезига. В общем, 120 ди да из цар яьккхар цига, ха яьккха, хьабаьхкаб уж латар, тӀом ца ховш бусалба нахаца, ай, кераста нахаца царна. Из да из цар тоба къоабалдар яхар цига. То есть кӀалхарбаьхаб уж цу хӀамах. Иштта тайп-тайпара да. ТӀаккха имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, АллахӀа шийга верзар, шийга товжар далар йоах, шийна мутӀахьа хилар далар йоах ший пайхамара, صلى الله عليه وسلم. МухӀажирашта деннад цо хӀижрат даь арабаьнна шоай Макке, шоай фусамаш, шоай цӀа, шоай мохк, шоай еррига хӀама дита арабаьнна бола мухӀажираш, царна а АллахӀа шийга товжар а, шийна мутӀахьа хилар далар царна, иштта ансарашта далар АллахӀа мутӀахьа хилар шийна, шийга берзар а далар царна а, тӀаккха уж ансараш, уж мухӀажираш малаш ба уж? Уж бакъ уж йоах хало йолча хана, геттара хало йолча хана, кхача хьаийца болаш бола наькъа кхача хало хиннаб, кӀезига хиннаб чӀоагӀа. ТӀаккха рузкъа кӀезига хиннад, дӀатӀаха инкал, говр чӀоагӀа кӀезига хиннай, деррига хало йолаш гӀазот хиннад из чӀоагӀа. ТӀаккха цу халонча хана, эггара хало йолча хана, эггара чӀоагӀа йӀовхал йолча хана, тӀехьабаьрзабараш бий пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж мухӀажираши ансараши, АллахӀа цар тоба къоабалдаьд, АллахӀа тоба даьд царна тӀехьа, гешт даьд царна. ТӀаккха царех цхьаболчар дегамаш дар-кх хьона, йоах АллахӀа, уже гарга дар, уже гарга дар, склониться де, товш гарга дар, бакъдолаш дола хӀаман тӀара. Шек бала гарга дар шоай дингахьа. Сов чӀоагӀа хало йолаш наькъа. Иззал чӀоагӀа хало хиннай царгахьа, سبحان الله, дегамаш цхьаболчар склониться де гарга хиннад бакъдолаш дола хӀаманах шек бала. ТӀаккха АллахӀа фу даьд царна? Тоба даьд царна тӀехьа, из фу яхар да? То есть АллахӀа деннад царна шийга берзар, стойкость еннай царна. Ший дина тӀа дӀалаттар стойкость еннай царна АллахӀа. Юха АллахӀага бирзаб уж, АллахӀага дирзад цар дегамаш, стойкость хьачӀоагӀъеннай цар дегамашка, АллахӀа деннад царна из. АллахӀ къахетаме ва-кх, йоах АллахӀа, ший лаьшца царна къахетаме ва со, йоах. То есть уж хӀалакбарах къахетаме ва со. Уж цу халонца царна хӀалакбаь дӀа а ца боахаш, къахетаме ва цар царна. Цар иман хьа ца эцаш, иман хьа ца эцаш, то есть склониться деш хана цар иман дӀадаккха йиш йолаш вар-кх из. ХӀаьта дӀа а ца доаккхаш, царна стойкость енна, АллахӀа дӀачӀоагӀбаьб уж цхьаццабараш, уж склониться де гарга хиннараш. ТӀаккха иштта АллахӀ ший лаьшца царна къахетаме ва-кх. ТӀаккха цар иман дӀа а ца доаккхаш, АллахӀа духьа цар иззал чӀоагӀа са а теха, дукха халонаш лайна, хало йолча хана, геттара чӀоагӀа хало йолча хана, дукха хӀамаш чакхбаьнна, после этого цар иман дӀа а ца доаккхаш, АллахӀ къахетаме ва-кх ший лаьшца царна. ХӀана аьлча из мел хало ла а лайна, иззал къахьийгачул тӀехьагӀа цар иман дӀадаккха шийна лой йиш йолаш ва-кх из. ХӀаьта АллахӀа стойкость енна дӀачӀоагӀбаьб уж, юхабаьха бац уж. ТӀаккха укх аятах вай кхетаду-кх пайхамара сахьабаша, رضي الله عنهم, мел чӀоагӀа хало лайнай. Мел чӀоагӀа хало лайнай, хӀанз тӀехьа из хало мел чӀоагӀа хиннай вай хьабелгалдаьккхача, кхы а чӀоагӀа ховргда да вайна цар действительно чӀоагӀа хало лайнарг. Юха ца баьннарг. Из хало йолча хана яхаш дар, في ساعة العسرة яхаш дар, хало йолча хана яхаш дар дий, мала хало я цига ювцаш яр? МуджахӀида йоах, رحمه الله, табиӀинех вола. Табук гӀазот дар из, йоах, цига дувцар. Табук гӀазотагахьа цар лайна йола хало я из. ТӀаккха фу хало хиннай из цу хана, Ӏаламнаха белгалйоаккх, رحمهم الله. Цу гӀазотагахьа арабаьнна хиннаб уж ши къонах, кхо къонах цхьан инкала тӀа вагӀаш хиннав. То есть хов ца луш, даже поочерёдно хов ца луш хӀама леладаьд цар. Цхьан инкала тӀа ховш а, е хов ца луш ховш а, то есть кхаьннен, шиннен цхьа инкал мара йоацаш. А мел хиннаб уж? Цхьаболчар 30 тысяч хиннав йоах бусалба саг цу хана, цхьаболчар 40 тысяч хиннав уж йоах. Из кхы тӀехьа хьоадергда вай, тӀехьа доагӀаш долча аятагахьа. ТӀаккха чӀоагӀа хало йолча хана арабаьнна хиннаб уж йоах Ӏаламнаха. Цу дийнахьа, цу гӀазотагахьа царна кхаьча хьогалла мел чӀоагӀа хиннай аьлча, царех саго фу дора аьлча, ший инкала урс хьакха, иззал кӀезига йолаш йола инкалаш я уж. Шиннен, кхаьннен цхьа инкал мара йоацаш, хов ца луш, поочерёдно дӀатӀакха везаш инкал я. ТӀаккха иззал кӀезига мара йоацача инкалашта сов чӀоагӀа хьогалла тӀаена, урс хьакха инкала. Цу инкала чура желудка хьаӀайда-Ӏайде, цу чура хий хьадаьккха, из хий молаш хиннад цар. То есть желудка хьаӀайде, цу чура из жидкость, из хий молаш хиннад цар желудка чура цу инкала. Сов чӀоагӀа хьогалла тӀаена, хьалмала хий доацаш. Из хиннай из йоах Ӏаламнаха хьогалла царна йолаш йола хало. ДӀатӀаха хӀама йоацаш а хало. То и рузкъа, яа хӀама а тоже хало йолаш. ТӀаккха МуджахӀида йоах, رحمه الله, цар хало мел хиннай аьлча, описывать деш йоах цо. ЧӀоагӀа хало кхаьча хиннай царга хийла шин къонахчо хурма, финик аха яьккхай юкъе дани. Из финик Ӏоша-Ӏошаш, цу тӀа хий ӀотӀамолаш хиннад цар, кхы хьалъяа хӀама йоацаш. ТӀаккха иштта Къатадас из хало описывать деш йоах, رحمه الله. Из мел чӀоагӀа хиннай аьлча, укхаза ши къонах йоахац укхаза. Укхаза да ши къонахчо финик ах йоаккхар йоах. ТӀаккха йоах, хийла тоабано из финик Ӏовшаш, хий ӀотӀамолаш, иштта чакхйоаккхар йоах. Имам Къуртубис, رحمه الله, тафсиргахьа цо белгалдоаккх из, хийла, Хьасанул Басрис йоах, رحمه الله. Имам Къуртубис, رحمه الله, Хьасанул Басрис аьнна тӀа хьадоаладу. Из хало мел чӀоагӀа хиннай аьлча, бусалба наха цхьан инкала тӀа поочерёдно дӀатӀахувшаш боагӀаш хиннаб. То есть цаӀ мара йоацаш, иззал хало хиннай цар. ТӀаккха цар хьалъюаш йола яа хӀамах кхача фу хиннаб аьлча, финик хиннай, нӀаьна лата йолаш йола финик, талха финикаш а, хувцабенна уже, кӀезига талха шаӀири, то есть мукх. Ячмень ба-кх из, е хувцабенна ячмень уже. КӀезига уже испортиться деш латт ячмень, из мара хӀама хиннаяц, иштта талха уже даьтта мухь яле, даьтта дале, из хиннай цар, кхы а талха хиннай из. ТӀаккха хурмаш мара йоацаш хийла хӀама хулар, тӀаккха цу сов чӀоагӀа моцал кхаьчачул тӀехьагӀа царех цхьанне из хурма хьаэце, из хурма Ӏовшар цо йоах. Ӏийша-Ӏийша цун чам бий, цун вкус почувствовать яллалца. Цул тӀехьагӀа ший новкъостага дӀалора цо из, цу тӀа ший хий ӀотӀамаллалца. То есть Ӏийша-Ӏийша цун чам почувствовать баьчул хий ӀотӀамаллар цо, тӀаккха ший новкъостага дӀалора цо. ТӀаккха иштта хий кӀорг беш цу тӀа. Иштта хурма передавать деш, хӀаранега дӀакховдийча, дӀакховдийча цхьа хурма, тӀехьарчунга дӀакхаьчачул тӀехьагӀа ганарг мара хӀама эцацар йоах. Иззал чӀоагӀа хало йолаш гӀазот хиннад из. Цудухьа ГӀазватул-Ӏусра аьнна, аьннад цох, хала гӀазот аьнна. ХӀаьта иштта болаш хьай, бакъ боландаь шоаш, искренне боландаь шоаш, дог тийша боландаь, пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу халон тӀехьа, цунна тӀехьа дӀабахаб уж, дӀачакхбаьннаб уж до конца. Иштта хало лайнай сахьабаша, радияллахӀу Ӏанхум, джихӀад деш АллахӀа наькъа тӀа. ТӀаккха укх аятагахьа вай кхетаде дезар, чӀоагӀа дукха хьехам ба укх аятагахьа. Мухьажираши ансараши, пайхамара сахьабаша, радияллахӀу Ӏанхум, мел хало лайнай кхетаду вай. Цар иззал мара хало йоацаш, иззал хало йолаш хьай, иззал геттара чӀоагӀа хало йолаш хьай, хӀаьта а дин гӀо эш аьннача хана, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, призыв яьчул тӀехьагӀа арадовла деза аьнна, арабовлаш хиннаб уж. ТӀаккха эггара чӀоагӀа хало йолча хана. ХӀана аьлча хало яр аьнна хьабелгалдаьккха АллахӀа прямо хьоахадаьд из аятагахьа, из гӀазот. في ساعة العسرة аьнна. ТӀаккха цхьаькха вай кхетаде дезар фу да, инкала кхаьннена цаӀ мара йоацаш, е массайтанена цаӀ мара йоацаш, поочерёдно дӀатӀаховшаш, е болхаш хиннаб уж. ТӀаккха хьалъа а яа хӀама хиннаяц лард тӀа. ӀотӀамала хий хиннадац лард тӀа. Инкала урс хьакхийца цун желудка хьаӀайде чу чура хий молаш хиннад хийла. ТӀаккха, тем не менее, из хьал бӀаргагуш ма дий пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из хьал долаш хьай ма аьннадий цо, джихӀада арадовла деза аьнна. Из хьал иштта долаш хьай. ТӀаккха хьанна духьал болхаш хиннаб уж, Рима духьал болхаш хиннаб уж. Цу хана йоккха йола импери я из, низ болча импери я из. Эскар дукха долаш, снаряжени, еррига хӀама дика йолаш. ТӀаккха пока ха яц вайна, пока маслахьат теркалде деза, низ бац вайга, из дӀачӀоагӀдаллалца сабар дергда вай, аьннадий цо, аьннадац цо. Цох кхетаде деза бусалба наха укх латташ йолча заман чухь, тахан бусалба наьха низ бац, тахан снаряжени яц, тахан ер дац яхаш, уж къамаьлаш деш, бусалба нах Ӏехабеш бола дийшача наха а, шоаш а Ӏехабу цар, бусалба нах а Ӏехабу цар. ТӀаккха шоаш Ӏехабайта йиш яц бусалба нах, царах кхетаде деза истори, АллахӀа фу йоах а, тафсир а Ӏодийша деза. МалагӀа халонаш лайнай бусалба нах. ТӀаккха иззал хало йолаш хьай, хьалъа а лард хӀама йоацаш, цхьа финик хий ӀотӀамолаш чакхйоаккхаш массайтта саго, дӀатӀаха массайтта сага цхьа инкала мара йоацаш, 100 ха никъ ийца болхаш ба уж, дӀакхаьчачул тӀехьагӀа арми вожара чӀоагӀа я, низ болаш ба, снаряжени я, количество дукха я вокхачар. ТӀаккха хӀаьта а болхаш ба-кх уж. ХӀана? Шоашка АллахӀа, Элчано аьннар хьадича, гӀулакх даьннад бусалба наьха. Шоай хьаькъалца пайди дики уза гӀерта безац, пайди дики беррига АллахӀа, Элчано хьааьннар ба, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цар хьааьннар ба пайди дики, пайда а, зе а деррига а. Цудухьа пайда наьха хӀанз яхар да, пайда бац, хӀанз яхар зе хургда, кӀезига сабар де деза, кӀезига кийчам бе беза вай яхаш, из оапаш бувцаш, бусалба нах Ӏехабеш багӀаш бола нах, цар кхетаде дезар-кх, бакъда кхетадац цар, АллахӀа дегамаш дӀакъайлад цар. ТӀаккха а кхетаде хьожаргдар вай царех, хотя из харц уж боллаш хьай, цхьа кӀезига, может, оправдани хила тарлу яхаш санна, кӀезига кӀаьда хила мегар цар хӀама, возможно. Нагахьа санна цар действительно кийчам беш баларе. Бакъда кийчам беш гац хьона цар, из къамаьлаш деш нах Ӏехабу цар. То есть кийчам бац цар. Е герзагахьа, е массо оагӀорагахьа, е тӀеман говзалгахьа Ӏомаеш а, Ӏомаяйташ а, нах оттабеш а, Ӏомаде аьнна. Цхьаккха хӀаман кийчам беш бац уж. Из къамаьлаш деш, пока ха яц яхаш, откладывать деш, нах дӀакхалхаш, дӀаболхаш латт, бусалба наха кхы а чӀоагӀа зе тӀадоагӀаш латт, бусалба наха юкъе керастал кхы а чӀоагӀа даржаш латт, разврат, бӀехал чӀоагӀа яржаш латт. Из къамаьлаш цар деш яхье. Бакъда уж, из къамаьл деш бараш, шоаш къалуш латт, шоаш къа а бале дӀа а боал, царна тӀехьа вувш хьабоагӀа, цар дӀадувц, уж морг дӀадувцаш. ТӀаккха беш кийчам бац. Хьагуш ба кийчам ца берг. Иштта оапаш бувцаш. Бакъда иштта хиннабац пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун сахьабаша. Мел чӀоагӀа хало яле, мел чӀоагӀа атта деце а, шоашка арабовла аьлча, АллахӀа приказ хьайича арабовлаш хиннаб, пайхамаро арабовла аьлча, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш арабовлаш хиннаб, АллахӀ раьза хилва царна. Царга хало мел хиннай аьлча, иззал чӀоагӀа иман хиннад цар. ТӀаккха цар хало мел хиннай, мишта представить е йиш я хотя бы кӀезига мукъа. Иззал чӀоагӀа иман долаш бола, иззал чӀоагӀа пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, уллув латташ, дукха халон чакхбаьннаш бола сахьабаш ба уж, тӀехьара гӀазот ма дий ер. Иззал халонаш бӀаргаяйна, иззал чӀоагӀа болчар кхыметтел АллахӀа царех йоах: «من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم». Царех цхьацца болчар дегамаш дӀатовжа гаргдар йоах от истины. То есть уже сомневаться де гаргдар. Цхьацца болчар йоах, уже цӀабаха гаргбар йоах цхьацца бараш, юхаберза. Из юхаберза тӀехьа уже гаргбар йоах цхьацца бараш. То есть склониться де от истины, шек болаш шоай дингахь йоах имам ТӀабарис, رحمه الله, шоай дингахь шек бала тӀехьа гаргбар аьнна. Цох хов вайна из хало геттара чӀоагӀа хала хиннарг. ХӀана аьлча дукха халонаш лайнай цар из хӀама ца хулаш. Но именно укхаза из хӀама хиннад царна. Значит, из хало геттара чӀоагӀа хиннай царна. Геттара чӀоагӀа кхийттад вай, кхийтта деза вай, из хало мел чӀоагӀа хиннай. ТӀаккха царна из иззал чӀоагӀа хилча из хало. ТӀаккха тахан бусалба нахага хало я аьлча, хайра хало я ала йиш йолаш яц таханара ер. Тахан из моцал Дала хила йиш йолаш я, цу тайпара моцал къе йиш йолаш я, цу тайпара халонаш тӀакхача йиш йолаш я. Но данный момент аьттонаш да бусалба наьха дукха хӀама хьаде. ХӀаьта а шоай дегӀамаш Ӏехадеш, шоаш Ӏехабеш дӀабах, пока ха яц яхаш. Маца хургья ха, ховш дац царга хаьттача. Ӏумар гучавала веза царна, Халид ибн Валид гучавала веза царна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Абу Бакр, رضي الله عنهم. Уж морг бараш юха гучабовлар деза царна. Уж дӀабаьннаб, уж кхы юха хьадийнлургболаш бац къематдийнахьа мара. Цхьан сагага хьежаш, цхьан саго шоашта хьалхара хӀама хьахилийтар, хьежаш хургба-кх уж, бакъда цу хӀаманга тӀа хьежац хийла нах. Цу хӀаманга тӀа хьежац. Цхьа саг шоашта, бусалба нах, бусалба паччахь, халифа дӀахьалхаваьнна дӀаэттача, из а тӀехьа дезац бусалба наха. Дукханена шоай дегамашка лицемерие йолчарна, из а дезац царна. Цох хьахов вайна царна джихӀад де безам цар ца хиларг. Шоай дегӀамаш Ӏехадеш, нах Ӏехабе гӀерташ, цу къамаьлашца царна иштта дӀабагӀаш. Бакъда изменени езац царна. Шоай багӀаш бола унижени чура арабовла тугаш бац. Бакъда цхьаккха ба укх аятагахь вайна цхьаькха а. Из хало лайначул тӀехьагӀа йоах АллахӀа: «ثم تاب عليهم», тӀаккха тоба дир царна тӀа. То есть стойкость елар царна АллахӀа, цар мел дола къиношта гешт даь АллахӀа, дӀачӀоагӀбаь. То есть из халон чакхбаьнначул тӀехьагӀа хулаш йола последствия я ер. «إنه بهم رءوف رحيم». АллахӀ царца царна геттара чӀоагӀа къахетаме ва. Цудухьа хало енначул тӀехьагӀа цунна хургдолаш дола результат чӀоагӀа доккха да. АллахӀа гешт ду, къахетам бу, ялсмале лу. ТӀаккха цхьаькха а кхетаде дезар фуд, ший овлияашца царна АллахӀа, ший овлияашца царна, ший наькъа тӀа къахьегаш бола муджахӀидашца царна, иман долаш нахаца царна АллахӀа суннат мишта да, никъ мишта ба хьабелгалбоал вайна укхаза. До конца АллахӀа испытать бу бусалба нах. До конца испытать бу, цул тӀехьагӀа АллахӀа аьттув лу царна. Укхаза геттара чӀоагӀа из хало чакхбаьнначул тӀехьагӀа, из мел дола хӀама хьа а даь, из финик Ӏовшаш, масайта саго хий ӀотӀамолаш, из хало чакхбаьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха дуӀа даь Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакра дуӀа дий вайна аьнна, хьона дезий из аьнна, деза сона аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха дуӀа даь, цу ши кӀирга Ӏохийсалехь уже морх хьатӀаийна, догӀа Ӏодийна, шоай мел йола хӀама хьализа, хий хиннад царна шортта. То есть аьттув яйтай царна. То есть ха йоагӀа, чӀоагӀа, цхьа пик я-кх из халона, хӀанз-хӀанз всё уже воха гаргава аьнна хетача хана саг. ХӀанз-хӀанз воха гаргава, шек вала гаргава ший наькъа тӀа. Ше муджахӀид волаш, ше джихӀада араваьнна вале, ше воха гаргава аьнна, цхьа шек вала гарга волаш, цхьа иштта моменташ я уж йоагӀаш, иман долаш сага. Цу хана сатоха деза саго, до конца сатоха хьажа деза цо. Хьажа веза из. ХӀана аьлча, цу тӀехьа обязательно аьттув йоагӀа. Цу тӀехьа обязательно аьттув йоагӀа, из дийна вувц укх дунен чу. Нагахьа санна цунна дӀакхалха везаш ха кхоаче, из кхы а дика йола аьттув я, даим йола, эггара лакха йола ялсмале еннаш АллахӀа кийчъяьй цу сага. Цудухьа халон тӀа аьттув йоагӀа, из хало до предела сатоха дезаш хул из ший моменте цун, геттара чӀоагӀа хало хьатӀайоагӀаш. Цу хана саго кӀезига сабар даь, са а тийха, из дӀачакхвале, цул тӀехьа геттара чӀоагӀа сиха аьттув хьайоагӀа. Иштта дуккха пайдаш да-кх вайна укх аятагахьа, вай хьадайзараш а, вайна хьа ца довлаш кхы АллахӀа мудрецаша йоахкаш а хургда-кх укх чу дукха пайдаш а. Укх аятагахьа хало йолча хана Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьабаьрзача хургдола пайдаш а хьабелгалдоагӀа вайна, хӀана аьлча хало йолча хана тӀехьабаьрзачарна хинна дола хӀама АллахӀо тоба дар царна тӀа, гешт, къахетаме ва из царна аьнна хьоахабар-кх уж. Цудухьа хало йолча хана, аьттув йолча хана суннат леладе фу хала да сага, аьттув йолча хана. Бакъда хало йолча хана бакълувш болчар мара чакхбаргбац. Бокъонца из леладеш бараш а, хало йолча хана тӀехьабаьрзараш бий, вот цига хьагуш боал бокъонца суннатах бараш, боацараш. ХӀана аьлча хало йолча хана хьагуш воал геттара чӀоагӀа искренне вар. Цудухьа хало йолча хана тӀехьабаьрзараш а иштта АллахӀо хьехабу. Из а хьагуш доагӀа вайна укх аятагахьа. ТӀаккха тӀехьадоагӀаш дола аятагахьа, иншааллахӀ, тӀехьадоагӀа ши аят, доккха хьадис да цу аятагахьа, цудухьа из къаьстта хьоаде дезаш да, цӀагӀа Ӏийнаш вола кхоъ вувцаш. ДжихӀада ара ца воалаш, сахьабех волаш вола, رضي الله عنهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.